Cymryd Twits Penodau 13, 14, 15, 16, 17 ac 18. Pedwar bachgen bach glidiog. Un nos Fawrth, ar ôl I Mr Twit ddringo'r ysgol a ffeintio cydio'n dyn dros y goeden, sleifiodd 4 bachgen bach I mewn i'r ardd I edrych ar y mwnciod. Doedd dim gwahaniaeth ganddyn nhw am yr ysgall a'r dandal poethion. Ddim tan oedd mwnciod I edrych arnyn nhw. Ar ôl tipyn, blinion nhw edrych ar y mwnciod. Felly eithon nhw ymhellach I mewn i'r ardd a gweld yr ysgol yn pwyso yn erbyn y goeden fawr fawr. Penderfynon nhw ei dringo hi am tipyn o hwyl. Does dim byd yn bod ar hynny. Y bore canlynol, pan aeth Mr Twit allan I gasglu'r adal, daeth o hyd I 4 bachgen bach diflas yn eistedd yn y goeden, a ffenolau a'i drwsys yn hollol sownd wrth y cynhengau. Doedd dim adar oherwydd roedden nhw wedi cael ei dychryn I ffwrdd am fod y bechgyn yno. Roedd Mr Twit yn cynddeiriog. Gan nad oes unrhyw adael i'r pastau heno gwaeddodd, fe fydd rhaid cael bechgyn yn lle hynny. Dechreuodd ringo'r ysgol. Efallai, y bydd pastau bechgyn yn well na phastau adar. Aeth ymlaen gan wenin gas. Mwy o gig a dim cymaint o hen esgyrn. Roedd ofn dychrynlled ar y bechgyn. Mae e'n mynd I berwi ni, llefodd un ohonyn nhw. Bydd e'n ein stiwio ni'n fyw, llefodd yr ail un. Bydd e'n ein goginio ni gyda moron, criodd y drydydd. Ond dyma'r 4 bachgen bach oedd yn mwy o synwyr na'r lleill yn sibrwd. Ei, bechgyn, gwrandewch, dwi newydd gael syniad. Dim ond penolau ein trwsys sy'n sownd. Felly dewch, gloi, agorwch eich trwsys a llithro allan ohonyn nhw a chwmpo i'r ddaear. Roedd Mr Twit wedi cyrraedd pen yr ysgol ac ar fin cydio yn y bachgen agosaf pan syrthiodd bob un ohonyn nhw allan o'r goeden a rhedeg am nerth ei fen adref a'i penolau noeth yn wincio ar y haul. Syrcas fawr mwnciod, pen I weired. Nawr am y mwnciod. Roedd y 4 mwynci yn y caets yn yr ardd, I gyd yn perthyn i'r un teulu, Migl Wimp, a'i wraig a'i 2 blentyn bach oedden nhw. Ond beth ar y ddaear oedd Mr a Mrs Twit yn ei wneud a mwnciod yn ei gardd? Wel, yn yr hen ddyddiau, roedd y 2 wedi gweithio mewn syrcas fel hyfforddwyr mwnciod. Roedden nhw arfer dysgu mwnciod I wneud triciau ac I wisgo dillad pobl ac I smocio pibau a'r holl dwli yna. Heddiw, ei fod nhw wedi ymddeol, roedd Mr Twit yn dal I fod eisiau hyfforddi mwnciod. Ei freuddwyd oedd y byddai rhyw diwrnod yn berchen ar y syrcas fawr mwnciod pen I weired, gyntaf yn y byd. Roedd hynny'n golygu bod yn rhaid I mwnciod wneud popeth ben I weired. Roedd yn rhaid iddyn nhw dawnsio ben I weired. Hynny yw ar ei dwylo ac ei traed yn yr awyr. Roedd yn rhaid iddyn nhw chwarae pêl-droed ben I weired. Roedd yn rhaid iddyn nhw sefyll yn naill ar ben y llall ben I weired, gyda Migl Wimp ar y gwaelod a'r babi mwynci leiaf reit ar y top. Roedd yn rhaid iddyn nhw fwyta a gafed ben I weired, hyd yn oed. A dydy hynny ddim yn peth hawdd I wneud, oherwydd mae'n rhaid i'r bwyd a'r ddŵr fynd I fyny dy wddwf yn lle mynd I lawr. Yn wir, mae bron yn hamhosib, ond roedd yn rhaid i'r mwnciod ei wneud, neu fydden nhw ddim yn cael dim. Mae hyn I gyd yn swnio'n ddigon twp I ti ac I fi. Roedd yn swnio'n ddigon twp i'r mwnciod hefyd. Roedden nhw'n casau gorfod gwneud yr holl dwli pen I weired yma, dydd ar ôl dydd. Roedd sefyll ar eich pennau am oriau bwy gilydd yn gwneud iddyn nhw deimlo'n ben ysgafn. Weithiau, byddai'r 2 fwnci bach yn llewygu gan fod cymaint o waed yn mynd i'w bennau. Ond doedd dim ots gan Mr Twit am hynny.
Roedd e'n gwneud iddyn nhw ymarfer am 6 awr y diwrnod, a phe na bai nhw'n gwneud fel roedd yn dweud, fyddai Mrs Twit ddim yn hir cyn rhedeg ar ei olau nhw a'i hen ffon ffiaidd. Yn roli poli yn dod i'r adwy, roedd Migl Wimp a'i deulu'n ysu am dianc o'r caets yng gardd Mr Twit a mynd yn ôl i'r jungl yn Affrica, y man y deithon nhw ho. Roedden nhw'n casau Mr a Mrs Twit am wneud eu bywydau mor ddiflas. Roedden nhw'n eu casau nhw hefyd am yr hyn roedden nhw'n ei wneud i'r adar pob dydd Mawrth a dydd Mercher. Hedfanwch i ffwrdd adar, bydden nhw'n ein weiddi, gan neidio gwmpas y caets a chwifio'i breichau. Peidiwch â eistedd ar y goedyn fawr honno, mae hi newydd gael ei gorchuddio a glidiog. Ewch i eistedd yn rywle arall. Ond adar o Loegr oedd y rhain, a doedden nhw ddim yn deall yr iaith Africanaidd ryfedd roedd y mwnciod yn ei siarad. Felly fydden nhw ddim yn cymryd unrhyw sylw a bydden nhw parhau i ddefnyddio'r goedyn farw fawr a chael ei dal ar gyfer pastau adar Mrs Twit. Yna, un diwrnod, hedfanodd aderyn cwbl wych i lawr ar awyr a glanio ar y caets mwnciod. Nef i wen gweiddodd y mwnciod i gyd gyda'i gilydd. Yr aderyn roli poli yw e. Beth yn y ddeia rwy ti'n ei wneud draw fan hyn yn Lloegr aderyn roli poli? Fel y mwnciod, roedd yr aderyn roli poli yn dod o Affrica ac roedd yn siarad yr un iaith â nhw. Dwi wedi dod ar wyliau, meddwl y aderyn roli poli. Dwi'n hoffi teithio. Esgwydwodd ei blu ryfeddol a liwgar ac edrychodd i lawr yn eithaf grand at y mwnciod. I'r rhan fwyaf o bobl, aeth yn ei flaen. Mae hedfan ar wyliau yn ddrud iawn, ond dwi'n gallu hedfan i unrhyw le yn y byd am ddim. Wyt ti'n gwybod sut i siarad ar adar Saesnig yma? Gofynnodd Migl Wimp iddo. Wrth gwrs fy mod i yn, meddwl aderyn roli poli. Does dim pwynt mynd i wlad heb wybod yr iaith. Felly mae'n rhaid i ni frysio, meddai Migl Wimp. Mae hi'n dydd Mawrth heddiw, a draw fyna, yna, fe weled i'r hen Mr Twit ycha fi i fyny'r ysgol yn peintio glidiog dros holl gynhennau goeden farw fawr. Heno, pan fydd yr adar yn dod i glwydo, rhaid i ti ei rybuddio nhw rhag glanio ar y goeden yna, neu fe fydden nhw'n cael eu troi'n bastau adar. Y noson honno, hedfanodd yr aderyn roli poli o gwmpas yr hen goeden farw fawr gan ganu. Mae hen stwff glidio dros y ganhennau goeden fawr, a dewch chi byth yn rhydd os byddwch chi'n glanio acw awr. Hedfanwch aroswch i fyny fri, neu mewn pastau adar poeth y byddwch chi gyd. Dim pastau adar i Mr Twit. Y bore wedyn pan ddaeth Mr Twit allan a'i fasged enfawr i dynnu'r adar i gyd o'r goeden farw fawr. Doedd dim un aderyn arni. Roedden nhw i gyd yn eistedd ar ben y caets mwnciod. Roedd yr aderyn roli poli yna hefyd. Ac roedd Migl Wimp a'i deulu yn y caets. Ac roedd pob un ohonyn nhw'n chwerthin am ei ben at Mr Twit. Dim pastau adar eto byth i Mr Twit. Doedd Mr Twit ddim yn mynd i aros wythnos arall am ei swper pastau adar. Roedd e'n dwlu ar pastau adar. Dyna oedd ei hoff fryd o fwyd. Felly'r union diwrnod hwnna aeth ar ôl yr adar eto. Y tro hwnna, roddodd lid glidiog dros farau uchaf y caets mwnciod hefyd, yn ogystal â'r chanhennau'r goeden farw fawr. Nawr fe fyddai'n eich dal chi, meddai, ble bynnag byddwch chi'n eich eistedd. Eisteddai'r mwnciod yn y caets yn gwylio hyn i gyd, ac yn nes ymlaen pan ddaeth yr aderyn roli poli draw am sgwrs fach, gweiddo nhw, paid â glanio ar ein caets ni, aderyn roli poli, mae glidiog dros y fe i gyd, a thros y goeden hefyd, a'r nos honno, wrth i'r haul ddachlyd, a'r adar i gyd yn dod i glwydo eto. Hedfanodd yr aderyn roli poli o gwmpas y caets mwnciod a'r goeden fawr a canu eto i'w rybuddio.
Mae hen stwff glidiog dros y caets a'r goeden farw, a dewch chi byth yn rhydd os byddwch chi'n glanio acw. Hedfanoch aroswch chi fyny i fri, neu mewn pastau adar poeth y byddwch chi. Mr a Mrs Twit yn mynd i brynu driciau. Y bore wedyn, pan ddaeth Mr Twit allan a'i fasged enfawr, doedd dim un aderyn yn eistedd ar y caets mwncioed, na'r goeden farw fawr. Roedden nhw i gyd yn cludio'n hapus ar do tŷ Mr Twit. Roedd yr aderyn roli poli i fyny yno hefyd. Roedd y mwncioed yn y caets, ac roedd pob un ohonyn nhw'n chwerthin yn braf, ar ben Mr Twit. Fe gaf i wared ar eich chwerthin twpna o'ch pigau chi, sgrechiodd Mr Twit ar yr adar. Fe ddaliaf i chi'r tro nesaf, y pethau pliog pwder. Fe drof eich gyddfau chi, pob un ohonoch chi, ac fe fyddwch chi i gyd yn ffrwtian yn y sosban i wneud pastau adar cyn diwedd y dydd. Sut gwneud i hynny, gofynnodd Mrs Twit, oedd wedi dod allan i weld beth oedd yr holl sŵn. Cheid i ddim rhoi glid glidiog dros do ein tŷ ni gyd. Dechreuodd Mr Twit gyffroi. Mae gen i syniad gwych, llefodd. Ond wnaeth ddim ffwdani sibrwd, oherwydd doedd ddim yn meddwl bod y mwncioed yn gallu ei deall. Fe awn ni, ein dau, i'r dref yn syth, ac fe brynwn ni drill yr un gwaeddodd. Beth wyt ti'n meddwl? Ardderchog, gwaeddodd Mrs Twit, gan wenu a dangos ei dannedd hir melyn. Fe brynwn ni'r drilliau mawr yna, sy'n tanio 50 bwlat neu fwy pob tro maen nhw'n seithi. Yn union, meddai Mr Twit. Clor ti tra bydda i'n mynd i wneud yn siŵr bod y mwncioed wedi cael ddiogel o'r ffordd. Aeth Mr Twit draw at y caets mwncioed. Gwrandewch, cyfarthod, yn ein lais hyfforddwyr mwncioed dychrynllyd. Pawb, ben i weired, ar eich union. Un ar ben y llall, dewch, brysiwch, neu fe gewch chi deimlo ffon Mrs Twit a draws eich pen olau. Yn un fydd, safodd y mwncioed drian ar ei dwylo a dringo'n naill ar ben y llall gyda mygl wimp ar y gwaelod a'r plentyn lleiaf reit ar y top. Nawr, aroswch yna tan i ni ddod nôl. Gochmynnodd Mr Twit. Peidiwch chi a meiddio symud a pheidiwch a chwmpo drostodd pan dawn ni nôl mewn 2 awr neu 2, fe fydda un disgwyl eich gweld chi fel hyn yn yr union edrychach chi'n deall. Ar hynny, martiodd Mr Twit i ffwrdd, aeth Mrs Twit gyda fe, a chafodd y mwncioed ei gadael ar ei pennau hunain gyda'r adar.